Luis Andrés Gómez, soy de profesión odontólogo, resido en Bogotá, Colombia. Vengo a contar mi historia por invitación de Atlas Profilax. En mi familia, mi mamá específicamente tenía problemas de artritis o tiene artritis reumatoidea actualmente, con disminución en los cartílagos, específicamente en C1, C2 y C3, lo cual le causó tortícolis, llamémoslo de esta forma, y después de varios tratamientos y varias consultas con diferentes especialistas, llevábamos 2 años sin obtener éxito alguno en su tratamiento. Nos comentaron de Atlas Profilax, vino a la terapia y bueno, los resultados hoy en día se ven. A raíz de eso yo decidí venir. Mi situación es más o menos algo muy similar: tortícolis frecuentes, escoliosis, y adicional a eso un desplazamiento del disco sin reducción en la articulación temporomandibular izquierda, sumado a un bruxismo crónico que llevo desde toda la vida. Si bien los tratamientos, y como profesional pues uno sabe que los tratamientos que se utilizan actualmente te pueden controlar la patología para evitar una exacerbación de esta, no había tenido ningún resultado en cuanto a una mejoría. La patología queda estable y no te permite continuar con ciertas actividades laborales. En mi caso, por ejemplo, la atención del paciente se me estaba dificultando y bueno, hoy en día decidí venir a la terapia. Llevo un mes de tratamiento, la postura cambió completamente y bueno, me tocó hacer nuevos ajustes de placas, cambiarlas, ya el bruxismo, digamos, ha disminuido. Y lo que más puedo agradecer de Atlas Profilax, fuera del cambio de la postura, es el haber podido volver a dormir bien. No sé si era por el estrés del laboral o qué era lo que pasaba en realidad con mi caso, pero estaba durmiendo solo 6 horas diarias. Hoy en día duermo las 8 horas, me levanto con energía, no me levanto cansado, me cambió la postura. Prácticamente eso es lo que tengo que agradecer de Atlas Profilax. Yo me levantaba con los músculos, con los maceteos en un grado máximo de tensión, y hoy en día lo que puedo decir, ya no amanecen con tensión, muy probablemente asociado a que estoy durmiendo bien. El uso de la placa ha sido menor, de las placas oclusales. Y en cuanto a la mordida, ya no hay tanto desplazamiento articular. En mi caso mi desviación era hacia el lado izquierdo. Ya hoy en día, si bien hay algo de desviación porque llevamos un mes después de la terapia, ya digamos el desplazamiento ya no es tanto, no hay esta sintomatología que había antes. Bueno, otra de las cosas, digamos, las migrañas, cefaleas, prácticamente en este mes no han vuelto a suceder. En mi caso veníamos trabajando con neurología y siempre se dijo que había una asociación a la ingesta de vino tinto, porque realmente el resto de alimentos que siempre están asociados con migrañas no estaban relacionados en mi caso. Bueno, después de un mes ya me tomé el primer vino tinto, no hubo problemas. Sin embargo, pues seguimos trabajando en observación para ver si de verdad este era el factor desencadenante o realmente era la posición de mi Atlas.